yoyo chü zo se kekrümia durelie. U kele we kerie n mia rükra, u mhasi we vo nie ki rei thu kemoyo chü, teisonhie kerütso pfü zolie di, nuophe bu rei u nyüshü khrie, teinie bu rei u phriwa khrie tuoya lu mu. Thie we u rübei zo di nu, u nhü ba kelhe khrükhrü di tuosielie rei. U kevi ki we u zivi ha se, yoyo chü di lhoukewa la, kimiako khrüpfü mia pese chü, mhaziviko pete mehou zo di, mhachü metsü bambumia khrapfü, ba morei kemelha tuoya zoluo mu ha. Thie we u rübei sami zo di tuosielie rei. Haha se yoyo kelhoulie idi jayalie.